ga dipelo tsa rona re boloke. Halleluja. Ek voel geëer Ke ikutlwa ke tlotlegile om die woord van die Here te bedien. go tlisa lefoko la Modimo. Halleluja. Dis my goddelike plig. Ke ka tshwanelo. Bishop Sekwe Bishop Sikwe en sy eggenoot le mosadi wa gagwe om hulle baie dankie te sê. go ka ba leboga Al hulle opoffer go tla mo het nie onsienlik by God verbygegaan nie. ba re tiro e ska ya ba ya pheta Want hy slymer opstap. ka lebaka la gore ga o tsene Hy ebile ka sy robale woord op. o eme ka morago ga lefoko la gagwe. Baie dankie Bishop. Ra leboga moetapele. Die Here gaan julle seën. Modimo wa rona o tla lo segogatsa Here sal julle se grondgebied vergroot. lo tla okela tlhompho. Die Here sal al julle planne uitvoer. Modimo o tla oketsa ditlhaloganyo tsa nyena. Ons pastoor van Wyk, Re o biditswe ons wil baie dankie sê. re batla go leboga morena. Toe dit laasweek in Dinsdag hier kom, ga ke goroga ka beke e hitileng ka la bobedi dis hierdie twee manne hier. banna ba babedi ba le ga Hulle by ons ontvang. ba nkamogetse. Die Here seën hulle. Modimo wa rona ba segogatse. Halleluja. En dit wil ek anders sê. Ke batla gore mo baneng Onthou hoe jy dit ontvang het. gopolang gore lo tshwereng Julle het 'n geluk masego a nyena lê in jou ouers se hart. a robetse mo dipelo tsa batsadi ba lona. Wanneer julle ouers se hart seermaak nie, Lo ska la utlwisa batsadi ba nyena botlhoko. staan op Ema en dien die Here. direla Modimo En word verlig lo dat jou lig kom na jou toe. wa tswa ditemo go nyena. Halleluja. Juffrou N, Di genoemde moeder, ek wil baie dankie sê vir die ontvang. ke batla go leboga kamogelo. Ek het aan 'n hoopslaapkamer geslaap. Ke robetse mo kamoreng e tlotlegang. Daar shower Di shawara mo go yone. elke môre. Mo moso mongwe le mongwe. Eet tot bacon en steak. Baie dankie man. Ra leboga motsadi. Die Here gaan jou huis seën. Ntlo ya gago Modimo o tla e segoga. En môre wil jy weer opstaan. Mo mosong ke batla go ema ka maoto. Ek sê man, nee. Ke re mme nnyaa. Ek sê jy moet. A re o tshwanetse Want die begrafnis sal lank wees. ka gore phitlho e tlile go nna nako e telele. Dis min wat jy kry. Go go nyenyane mo o tla go bona. Wat jy so ontvang in 'n huis. Tse o tla di amogela mo matlong a bone. Ander dag gaan ek kap toe. Tsatsi le lengwe ke be ke ya ko Kapa. Ek kom aan die kap. Ga ke tsena ko Mata City Ek kry die vrou. ke na le mosadi Hy ontvang my liefde. ka mogela ka mofutho Ek voel gemaklik. ka ikutlwa ke a mo Die nesegile ontvang. ka kamogelo ya mosadi oo Ek voel ek is by die huis. ke ikutlwa ke le mo gae. Halleluja. Amen. En die man Taylor, Ha monna a tšhaisa toe die man kom, ha monna a goro hy kyk my net so o ntšhabagala jang en hy gaan in. o tsena mo tlong. Halleluja. Nou my seentjie, morwake hy is by my. o ga go nna En hy kom vra my pa, wa mpotsa re ra het jy die beste as 'n nommer nie? a ga o na dinomore tsa ga Vesta man. Ek sê ek het hom. Ke re ke na le tsone. Ek gaan nou vir beste Ke bel. tla founela Vesta gone jaanong. Ek laat my nie vanmiddag nie. Ga ke batle go gatakakiwa jaana. Halleluja. En dan staan daar by die deur ek so wind. Ke ema ga kgorong gane ke batla moya. Ke batla moya ga kgorong gane ke batla moya. Ke batla Halleluja. moya. Ke batla moya. Maar die gees sê vir my, Moya wa Modimo o re mo go nna. loop groet hy die man. Tsamaya go dumedisa monna yo. Toe ek op gegroet het, Di la ke mo dumedisa. toe sê ek is eland. Ke be ke mo raya ke re ke elang. Hy sê sy van. O ntsha fane ya gago. Hy sê meneer eland. Hey, tsa re elang. Dula sentle. Hlala ka kohle. Hlala ka kohle. Dis nie 'n lekker man.
Ke mmona gore ha yo ke ene monna yo. Here is hier nog O di marona re se go hatse. Ons wil kyk in Re tle go sheba Openbaring 2, mo go tshenolo wa bobedi net vers 10. ka temana ya boleshome. Ek wil my lewensmaat vra. Ke batla go kopa mme o ke tshelang le ene. Dat is een moeder wat hier lê. Ka gore ke mme yo o dutseng ga yo. Laat die woord kom lees. A tla gore balela mantšu a. Openbaring 2, Lekwalo la ga tshenolo la bobedi vers 10. temana ya boleshome. Ons kry ons skriflesing in die dag. Openbaring hoofstuk 2, net vers 10. Vrees vir niks wat jy sal ly nie. Kyk, die duiwel gaan sommige van julle in die gevangenis werp, sodat julle op die proef gestel kan word. En julle sal 10 dae lank verdrukking hê. Wees getrou tot die dood toe. Ek sal jou die kroon van die lewe gee. Julle sien sy woord. Die Bijbel zegt, Le Bibele e re wees niet bevreesd, o ska wa tshoga, maar niet bang. o ska wa boiga. Halleluja. Stand up Ema and stop. o bo tsamaya. Abraham, die Abraham niet. David, Davida hij wordt gestuurd wa romiwa naar die gevecht toe. kuntwe Loop pad koos weg. sama Van jullie zijn broer. sama tsani fa o risa go mo abuti ba gago. Toen hij daar komt, Ha goroga teng toen daar een wegvechter. ja go na le tuna le lwana. Hij zegt, zoek hem verder. Are ke batla mo fe. Die mannen wat lichaam zijn. Bana ba na le mmele. Die mannen wat gebouwen. Bana ba ba gegile. Hulle is bang. Ba tho ba na ba mo boy. Maar David se hart roer. Ta pelo ya ga Davida ya tsikinyega. David vrees nie. Davida ga tshoge. Want hy verbond met God gemaakt. Ka gore o direla tumelano le Modimo. David sê ek sal gaan. Davida o tsamaya ko pele. Sy broer sê van David, Davida vat die gawakas. saya tse Gaan huis toe. o kwele ko gae. Halleluja. Maar David sê nu ek sal gaan. Davida re nya ke ka tsamaya. Hy sê David kom hier. Davida ka kwano mo go nna. Trek aan die safety kit. Apara diaparo. David Direletso. Davida wa diaparo. David sê kom hier. Davida re ga ke bone. Hy kry die bakke iets.
David. Umunyinyani Davida. Dis fyn. Umunyinyani. Hy sê die Here is my herder. Di mo sa waka. Niks sal nou ontbreek nie. Ga mo na sewe sa tiragalera. David vrees nie. Davida ga togre. David is nie bang nie. Davida ga mo boy. Want hy het 'n groot God in sy hart. Ga mo di mo ton mo piro nya gagwe. David stop. Davida wa tsamaya. Hulle sê David, Are Davida. kom hier. Ka mo gonna. David, Davida. sê nou jy verloor die geveg. Hang ka lusan toye. David sê, Davida are. al gaan ek in 'n dal, Ade ka rala na mo gogoro. doodskade weer. Maar oso. Ek sal nie vrees Ga nie. kita ke waya. Die Here is my herder. Niks sal nou ontbreek nie. Want David sê, herder het hom gesê, Usireletse wa ga Davida are. moenie vrees nie. O ska wa tshoga. Ek is by jou. Ke na le wena. Ek is met jou. Ke na le wena. Ek sal jou sorg. Ke ka go tlhokomela. Ek sal jou ondersteun. Ke ka nna le wena. Met my reddende genade. Ka pholoso ya Moenie moya. bang wees nie. O ska tshoga. Die Bybel sê David gaan na die vlei toe. Dis Bybele re Davida a tsamaya go phele. Hy loop pad 5 klappe. A tsaya matlapa le matlhano. Hy sê hastig nie. Ga itlhaganela. David neem sy tyd. Davida o tsaya nako ya gagwe. David vrees. Davida ga tshoge. Want hy mag staan op sy God. Ka gore o tshapela modimo. Wie die sien het. Yona le morwa. Het die lewe. Ona le bophelo. Die bergvechter sê. Di balwane balwadi. Hier. Bona. Wie kom na my toe? Tangota mo gonna. David sê. Davida. Ek gaan na jou toe. Ke ka mo wena. In die naam van Dis Jesus. na la modimo. Vrees nie, bevrees nie. O ska tshoga. Sommige van julle Ba bangwe ba nyena. gaan in die tronk gesit word. O tshwanetse. Maar moenie vrees. Maar o ska tshoga. Ek is by jou. Ke na le wena. Ek is met jou. Ke na le wena. Tot die volleinding van die wêreld. Ga o tsena ka motlhakothipa lefatshe. Halleluja. Paulus en Silas Paulus le Silas. as in die tronk. Ha mo tronko. Maar hulle vrees nie. Bana ga ba tshoge. Die tronk Hello. skrik hulle nie af nie. Ga e ba robe mewa. En die Here het gesê, Modimo a re. julle gaan in die tronk gesit word. We ka dula mo tronko mo kgolegelo. Maar bly getrou Mare dula lo tshepega. tot die dood toe. Go itlhelela ka mo bolusu. Halleluja. Nie vandag tot tronke nie. E seng tronko sa gompieno. Wat hulle losloop daar by die kant. Ba ba tsamaya ka marata ko thoko ko Hulle voete is geboeie. ba hunenwa. Hulle hande is geboeie. Matsogo a bona hunetswe. Hulle kan nie hande klap nie. Ga ga ba kgone go dirisa matsogo. Die Bybel sê, Bybele e re. verlig jou aan die Here. Itshepela mo modimong. Dat gee God jou begeerte. Ka o ska mo lebala. Paulus en Silas, Paulus le Silas. Materna, Ba tuluneno. die verligtig hulle aan die Here. Mo modimo. Wat vir hulle gesê? Ate wa gotwe. Moenie O lo ska la tshoga. Halleluja. Amen. Dit gaat over mannen en vrouwens Ke bua ka borre le bomme. wat een verbond met God gemaakt hebben. Ba ba dirile tumalano le modimo. Verbond, Tumalano. hij breekt die zomaar niet. Ga e robege. Maar een verhouding, Mare marato. Relationships. hij breekt. Ya robega, ya kgauga. Jij ziet die mensen die bij die man kind. O bona gare ba le lekamo. Hulle loop handjie en hy. Ba kgonagane ka matsogo. Dat is een verhouding. Ke lerato leo. Môre, Ka moso. toe
gesê, man en vrou, Monna le mosadi. hulle moet vriende word. E tshwanetse e nne ditsala. As hulle nie vriende word, Ha e sa le ditsala. so daai vrou jou in interdik. Mosadi ono o tsenya jaaka rre a buile. Glory for Jesus. En jy kan kyk bijna iemand, O kana wa bona ha motho 'n verhouding met God hê. a na le En hy loop verhouding aan hom in. kgolagano e nna mo go ene. Hy loop kerk soos hy wil. O tsamaya kereke. Hy praat met sy mond soos hy wil. A ka ka rata. Maar hy het 'n verhouding met God. Kgolagano le Modimo. Die verbond. Kgolagano le Modimo. Paulus het sien. Paulus in die Syria. Het 'n verbond met God. Wat is dat kgolagano le Modimo? Dan kan die klonkele nie afgeskrik het nie. Ana ga ba tlogela ha e le se. Hy verlig hulle die Here aan. Ba la go tsha mo Modimo. Die 3 manne in die vuur word. Ba bararo ba nna mo molelong. Hulle sê, "Hey, Ba re kgosi ya rona. die God wat ons dien, Modimo a re o direla. sal ons nie jou hande uit verlos nie." Ga ke na re tlogela mo bathong la Maar die gago. vierende oon, Mare mo molelong. die koning staan op. Kgosi ya makamao. Hy gaan na die 3 manne O vuur. ya ko bana ba bararo. Hulle praat julle op plek. Bua ka lo rata. Die God wat ons dien, Ba re Modimo a re o direla. sal nie weer. Ai ga ba Hy manne beweeg. ba tsikinyega. Bana ba tsikinyega. E seng ka Modimo. Modimo a re o direla. Hy lewe. Ba tshela. O tla re ntsha mo molelong o. Jou hande uit. E seng ka matsogo a gago. Koning sê, "Instructie." Kgosi e ntsha molao. Dira molelo o gotetsa o bo o gotetsa o bo o gotetsa. Banna ba tsikinyega. Banna ba re pakumalana. Banna ba tsikinyega. Banna ba tsikinyega. A molao kgosi e ntsha molao. Die Bybel sê die wat hulle ingegooi het. Bybele e re ba ba latlhetsweng moo. Hulle het dood. Ba swa. Maar hierdie 3 manne, Banna ba bararo ba. God het die eergrond aangesit. Jaaka o sena e kgolo mo go bona. Modimo o sena e kgolo. Re tshwanetse re ba bao. Ha mo rao motlheko mo nago. A tsene ka ditlhako. Wa botsa mo go bona. Loop julle aangegooi. Lona tletse ba le kae mo molelong. Hulle sê dis 3. Ba re ba bararo. Die koning sê, Kgosi e re. "Hoeveel is nou daar?" O ba ba kae mone. Hulle sê dis nou Ba 4. re ba bone. En die 4de Mo manne, molelong o monene. net tot die koning sê, O tshwanela ya ka ngwana wa Modimo. "Weet die Lo se ka la tshoga. dat die God wat ons dien, Ke Modimo. dat die God wat uitkom, Ke Modimo o ntshang batho. vertrou die Here. A re tshepe Modimo. Dis nie bang nie. Re se ka ra tshoga. Moenie vrees nie. Re se ka ra boya. Verkondig vir Jesus Re tumele mo Modimo. tot hy kom. Go itlhelela goroga. Halleluja. Toe die stalwing sagte my, Ha ditshengwatsho di goroga. Paulus sê vir Silas, Paulus o re Silas a re. dis 'n geweldige salwing. Ga moga go wele ditshengwatsho tse di bontshegang. Silas sê, Silas o re. ek voel die tamat. Ke utlwa maatla. Paulus sê, Paulus o re. ek hoor Ke a utlwa die geseins van maatla. Silas sê, Silas o re. ek hoor sy voetstappe. Ke utlwa mokgotsa wa maoto a gago. Sy arm wikkel. Go ne ga se le tsikinyega. Boeie val af. Di hululuga. Die deure val oop. Di kgoro di a bulega. Dit is God wat voorsien. Ke tse Modimo a di dirang. Iemand in Gauteng. Hy werk nie. Ga bereke. Hy het nie geld nie. Ga na madi. Hy wil Appington toe gaan. Go batla go ya kwa Pinto. 1 Petrus 5:7. Le fa le bakilwe. Werk jou op. Hy man
Nasaan mo kamurin niya kahapon? Hij vat dat stoel. Punta yung stulo. Hij zet hem daar voor hem neer. Bakit ba yung pinakaka? Hij vat dat stoel. Punta yung stulo. Hij zet op die stoel. Puto na puto ka Hij siya. vat voor God. Punta yung gilid. Hij zet hem op die stoel. Umupamos kilang Hij se. zei, Jera, Ara mo rin. ik wil af en toe Ano gaan. ba yung pinto? Ik heb die geld. Kan ginawa. Die heeft mij beloven. In uw God te voorzien. Wala. Hij pakt die stoel. Punta yung se. En op Bero. Punta yung po. Hij zei, bekommernis. Punta ka ba siya kahapon? Ano na mura? Kani sa sinalila dala. Bel iemand toch. Umawa mo faway. Dat is niet een bakker. Wag mo init pa. Waar is hij? Okay. Ik is er nu toch. Yung motor po. Kom even bakker. Kamok pa dyan mo. Ik heb die Chelsea. Kaginama, di mo ako init pa. Kom in een bak. Kamok init pa. Dat in een bak komt. Ako na ka po init pa. Hier gaat man om 2000 rand. Wat moet ik zeggen? Wat gaat u er voor mij? Hij zei van Abraham. Ora Abraham Ari. Abraham had ik kinders. Abraham, hou na ba na? Doet hij 70 jaar oud is. Ano din ka na din ni Shuma Doe din praat hij met uw God. Abu ano din? Moet mijn dienst zeggen. Ay, meron kiwani. Mijn erfgenaam naam ko. Hindi na lang meron sa Ora. Maar hij moet nog 30 jaar wachten. Parang ganito ko ulit ka na din makabilit ka din ito. Moet hij 100 jaar oud is. Ilahan na din ka na din ni Kono. Isa kita. Isa ka ba natin? Halleluja. En toen is dat je net mooi kon worden. Ilahan sa kasula na munte. Ako ro ka Jesu. Abraham, oy. Utsay. Welkom ka sa kami. Abraham vergeet niet. Abraham, sige. Hij voert die instructie voor God. Kumara na din. Instruction ng team. Dat hij gewoon Kung ako rin mo, pila ko di mo ari. wees niet bevreesd. Basta ako. Wees niet bang. Gusto ko wala ka. Kinaluwela. Hij zegt ook niet zijn vrouw niet. Habang na nila mo sa mga kahapin. Want die vrouw is een zwakke Sa geslacht. ako mo sa lupa, mawa ka sa ano. Maar hij voert. Hij pakt zijn manschap. Drie dagen stap. Zie je die plek van verder? Hij zegt voor zijn manschap. Weet je het niet? Lekker weet je. Ons gaat ons komt die Bijbelstee. Die geloof komt als dat echte vertrouwen. Pastor zegt zelf nog spreekt 3 dagen. Abraham heeft 3 dagen geloofd. Abraham ya sama malatyan ba? Jonah is 3 dagen geloofd. Dona, abila mo pa niya ka. Malatyan ba? Malatyan ba laro Jesu? Arroban. 3 dagen. Mabiteng. Malatyan ba? Ayelan. Malatyan ba? Terwijl aan zijn alleen. Ilaran mo sa balik ko. Doe hen iets met Isaac. Ja, sa China isa. Mijn pa. Hier is die hout. Hier is die zwaar. Mijn pa. Waar is uw offer? Hier is uw geliefde. Abraham. Op uw wachten. Want zij breekt.